Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih rahajeng wengi semeton umat Ida Dané sareng sami sané wangiang tiang. Ngampura banget. Purun tiang malih masatua ring galah né mangkin tentang indik suksman panangluk merana nggih. Nah, kenapa tiang masatua indik panangluk merana? Nah, niki wéntené ketumpang tindihan wéntené ring masyarakat, ring pedésan, sané durung tatas uning indik suksman panangluk merana puniki. Nah, ampurayang tiang, seandainya apa yang tiang sampaikan, apa yang tiang ceritakan malih bos. Dumugi Ida Dané semeton umat sareng sami sané mireng cerita tiang puniki nénten menggah piduka, nénten salit arsa. Ampurayang tiang. Tiang polih ceritané puniki taler tatkala tiang ngaturang ayah. Tiang miris nggih, miris indik pabligbagan uli indik pajugjagan semeton umat sareng sami sané wénten ring pedésan mengeluhkan, wénten mengeluhkan indik wéntené pecaruan ring pedésan, ribet, kéweh, sampai terjadi percekcokan ring rumah tangga karena umat sané wénten ring semeton swadarmaning pakraman niki makéh nénten tatas uning indik suksman pecaruan, taler nénten tatas uning indik makna caru, indik makna panangluk merana puniki. Nah, iriki tiang masatua kidik secara global kémanten agar supaya wénten bahan renungan nggih ring swadarmaning umat sané mireng cerita tiang puniki kénten. Puniki wéntené panangluk merana, upacara panangluk merana puniki sané semeton lakukan tatkala sasih kenem utawi sasih kepitu puniki wénten kaitannyané tatkala wénten kejadian. Kénten ring luur Ulun Danu Batur. Nah, wéntené perselisihan kénten. Perselisihan paham antara, ngampura ping banget tiang niki iwang tiang masatua nggih. Wéntené perselisihan tentang, ngampura banget, Ida Déwi Danu taler rakan Ida sané malingga malinggih ring Busakih kénten. Nah, wéntené rakan Ida karena saking suénya, lamanya tidak pernah ketemu sama adiknya, Sugra Pakelun Déwi Danu, beliau ingin berkunjung kénten, berkunjung menengok saudaranya. Kénten cabagan tiang puniki sané malingga malinggih ring luur Ulun Danu Batur kénten. Nah, beliau Déwi Danu seorang vegetarian kénten. Nah, dalam artian Ida Dané semeton sampun uning vegetarian itu seperti apa. Nah, rakan Ida puniki tetep melaksanakan seperti apa yang semeton umat lakukan biasanya. Nah, ngajeng dengan apa adanya. Kénten. Nah, cabagan tiang kari madaging-daging niki nah. Nah, dari, apa namanya, perbedaan pola pikir puniki sedikit timbullah suatu kecekcokan kénten. Nah, tatkala rakan Ida Déwi Danu malancaran kairing antuk undaan-undaan Ida. Nah, sakadi contoh kambing, wénten sapi, wénten bawi, wénten. Nah, di luar dugaan, undaan-undaan Ida duluan mamargi ketimbang Ida, kénten rakan Ida. Nah, sampailah di perkebunan arin Ida. Nah, di sana, karena arin Ida Déwi Danu puniki rajin matanur-tanuran seperti sayur-sayuran, nah, nikalah diusak-asik, dimakan sama undaan-undaan rakan Ida. Nah, karena Ida Déwi Danu ten uning undaan Ida, rakan Ida nyarengin, nah, dibunuhlah salah satu, kénten, undaan Ida berupa babi. Babi yang besar puniki. Nah, tiang tidak ceritakan sedetail-detailnya, tiang ceritakan global kémanten. Nah, akhirnya babi itu mati. Nah, dibuanglah ke sebuah sungai, dan sungai itu mengalir sampai ke lautan. Nah, singkat cerita, sesampai kentara babi itu terbunuh, timbullah percekcokan. Percekcokan dalam artian kesalahpahaman puniki. Nah, setelah percekcokan itu sedikit reda, nah, akhirnya kakak Ida, ya, kakak Ida Déwi Danu mencari dan natasan undaan Ida yang berupa babi yang dibunuh tadinya oleh arin Ida. Nah, begitu ketemu, akhirnya babi itu dikutuk dan dipastu. Sesampainya nanti di laut, babi itu berupa bangkai akan menjadi sebuah musibah kepada yang hidup berada di daratan, gitu. Nah, Ida Jero Gedé Hyang Baruna pun mendengar kutukan itu. Beliau pun merestui. Karena apa? Umat manusia yang ada di daratan tanpa sadar sering membuang segala kotoran-kotoran punika ke sungai, yang sungai punika muaranya ke laut. Beliau Ida Jero Gedé Hyang Baruna tersinggung. Segala kekotoran dibuang ke sungai dan akhirnya sampai di laut nampedan jelék-jelék kémanten gitu cabagan tiang. Nah, akhirnya Ida Jero Gedé Hyang Baruna taler mengutuk. Setiap helai bulu babi ini akan menjadi suatu virus atau bakteri yang menyerang umat manusia yang berperilaku kurang benar di daratan dan menjadi hama bagian tubuhnya kepada tanaman, taler bagian tubuh babi yang lain menjadi suatu bakteri lan sané tiosan. Nah, dengan dasar itu, seringlah terjadi musibah di daratan. Akhirnya, Ida Nak Lingsir utawi Ida Sang Wikan melakukan suatu puja-puja terhadap Ida Hyang Widhi Wasa, mendapatlah anugerah seperti apa yang tiang sampaikan barusan. Ngampura bing banget nggih, tiang cerita puniki agak putus-putus, taler nénten ja berargumen. Kénten, surya tiang bercerita puniki, boya ja tiang mau menceritakan cikal bakal upacara penangluk merana puniki. Tiang malih bas menceritakan indik suksman upacara penangluk merana puniki kénten. Nah, akhirlah Ida Anak Lingsir utawi Sang Wikan bolehlah suatu anugerah utawi wahyu dari Ida Sesuunan Ida Hyang Widhi Wasa agar supaya ring sajebag jagat puniki, ring suang-suang désa pakraman, hendaknya melakukan suatu prosesi upacara suci, kénten, yang disebut penangluk merana. Kenapa disebut penangluk merana? Nah, niki apa yang tiang ceritakan barusan, seekor babi yang dibuang ke sungai dan bangkainya sampai ke laut puniki dikutuk dan dipastu oleh kakak Ida Sugra Pakelun Déwi Danu, taler dipastu sama Ida Jero Gedé Hyang Baruna. Akibat ketersinggungannya beliau, segala hal yang buruk tetap dibuang ke sungai hingga akhirnya aliran sungai punika membawa sampai ke lautan. Nikalah suatu kemarahan bagi beliau Ida Jero Gedé Hyang Baruna. Akhirnya kotoran-kotoran itu, bangkai babi tersebut dikutuk seperti apa yang tiang barusan. Nah, nikilah sumber daripada upacara penangluk merana punika. Nah, nika Ida Nak Wikan, Ida Sang Wikan mendapat anugerah punika agar supaya ring suang-suang désa pakraman melakukan suatu prosesi yang disebut penangluk merana. Nah, upacara punika dilakukan tatkala sasih keenem utawi sasih kepitu. Sawiréh kasanga bénjang wénten prosesi upacara penyomia buta kala lan ke bawah-bawah punika yang akan dipusatkan di Pura Luhur Besakih. Nah, niki sebelum nantinya wabah itu menyerang umat manusia, agar karya agung nantinya sasih kasanga itu mamargi antar, kénten. Nah, ring sasih keenem puniki, taler ring sasih kepitu puniki diimbaulah melakukan suatu prosesi penangluk merana agar supaya masyarakat sané wénten ring daratan puniki, umat manusia tetap selamat mendapatkan suatu perlindungan dari Tuhan Yang Maha Esa utawi Ida Hyang Widhi Wasa. Nah, prosesi punika dilakukan ring ulu, ring tebén, ring kiwa utawi ring tengen désa. Kénten. Nah, tetujon upacara puniki sampun pastika nangluk utawi ngempetin, matesin segala jenis bakteri, virus, penyakit, lan sané tiosan yang bisa kiranya mengganggu umat manusia, agar supaya tidak masuk ke lokasi tersebut dan mengganggu manusianya. Nah, mangkin iraga sareng sami umat sedharma hendaknya cikal bakal utawi cerita penangluk merana puniki memberikan suatu suri toladan lebih untuk kita yang ada ring suang-suang désa pakraman puniki mulet sarira utawi introspeksi diri agar supaya tidak membuang limbah, sampah, bangkai, apapun bentuknya ke sungai, kénten. Nah, agar supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Nah, punapi patutnyané, punapi pantesnyané, agar supaya iraga selaku manusia dan segala ciptaan Tuhan tetap mendapatkan suatu perlindungan dan pengampunan dari Tuhan Yang Maha Esa utawi Ida Hyang Widhi Wasa. Nah, mangkin nika suksmannyané yang tiang tahu, ngampura banget. Niki suatu cermin istilahnya bagi kita-kita agar supaya menjaga lingkungan tetap bersih, dengan, apa namanya, tidak membuang segala sesuatu yang jelek punika ke sungai, hingga menyebabkan suatu keburukan pada nantinya, gitu. Nah, dumugi apa yang tiang ceritakan saat ini sida selaku bahan pertimbangan, bahan renungan ring sajeroning umat, lan iwang tiang bertutur kata, tiang boya ja nasikin segara, tiang boya ja menggurui. Intinya, tiang menghimbau taler menyampaikan apa yang tiang dapat tatkala tiang ngaturang ayah, agar supaya kita selaku umat hendaknya tahu éling ring tata titi, mana yang buruk, mana yang baik, mana yang bisa kita terapkan, mana yang tidak bisa kita terapkan ring daerah masing-masing. Nah, hendaknya janganlah kita membuang sampah ke sungai agar supaya tidak mengkotori sungai tersebut dan kotoran itu tidak sampai ke laut hingga laut itu pun tercemar. Bahkan laut bagi umat Hindu kita sucikan, kénten. Nah, amunika kémanten tiang masatua ring malam puniki, ring galah puniki, dumugi apa yang tiang sampaikan barusan wénten bahan perenungan ring sajeroning umat sareng sami sané mireng cerita tiang puniki. Iwang tiang bertutur kata, iwang tiang masatua, tiang nunas geng rena sinampura, ampurayang tiang. Dumugi ida dané sareng sami taler makolihan karahayuan, keselamatan lan kalabda karahayuan, polih perlindungan Ida Hyang Widi Wasa taler polih rejeki sida antuk ida dané sareng sami taler anggén ngupapira keluarga suang-suang. Usan ungkab tiang antuk panganjali umat, né mangkin tiang sineb antuk parama santi. Dumugi jagat Tabanan sida selamat rahayu, jagat Bali sida selamat rahayu, taler Nusantara bumi selamat rahayu. Om Santi, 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 Om.